Nurturing Naga Peoplehood program itu kinika pra ulai jaise, moi olop yate koi dibole mon ase. Isor kinika tai laga prophet khan dikha di ase, moi itu olop highlight kuri ase. Last year pra program itu thaki jai ase. Naga manu mon bhangi kena thakia, aram napai kena thakia, itu aram kuribole jaga ekta Isor pra dibo koi kena ami khan Sisa Hope Prayer Warriors khan itu prarthana kuri kena ase. Itu prarthana kuri kena aha time te last year August te tribe kiman ase sob bi represent ahi kena 7 days, 7 days tribe represent kuri kena prarthana kuribi. Itu program dia pra ami khan last year pra August pra start kuri kena Ketsapo Sisa Hope Prayer Center te tribe sob bi ahi kena prarthana kuri ase. Tribe ekta tu 7 days fasting kuribo aru jabo enka kuri kena kura time te seven tribe ahi kena prarthana kuribole pari ase. 11 tribe, sorry. 11 tribe ahi kena prarthana kuribole pari ase. 7 days, 7 days kuri kena. Aru itu time te tribe represent kuri kena prarthana kura khan sob ke dikha di ase. Naga manu aram kuribole program dangor Ketsapo te thakibole ase. Hoile tai khan 11 tribe sob bi Isor ki revelation di ase, itu register te likhi kena thaki ase. Aru itu loi kena ami khan aru prarthana kuri asile, apni khan 2024 February itu par nakuribi, nahole tu Naga manu nimite deri hobole ase. Enka hobo pra ami khan prarthana kuri kena February 16 to 18 te program itu thakibo koi kena ami khan program banalo ase. Tu itu program tu ki nimite kun ke mati ase aru ki nimite mati ase, moi itu olop kobole mon ase. Yate prayer warrior, Nagaland te prayer group kiman ase, prayer house kiman ase, kun Naga manu nimite prarthana kuri ase, itu khan sob mati ase. Kile itu prayer group khan ke mati ase koile, itya prayer group khan bi faction ulai jai ase. Nijor nijor laga faction laga prarthana, prophet, itu khan nimite prarthana kuri kene, apni hi bhal ase, apni hi bhal ase, enka kuri kene faction banai dia, itu pra Naga manu confusion kuri dia, Naga leader khan bi confusion kuri dia, enka hoi kene Naga manu bishi phat hoi ja. Itu nimite prayer group kiman ase, sob bi ahi kene eki kotha, Isor ki thik ami Naga nimite ki koi ase, itu eki kotha kobole nimite prayer warrior khan sob bi mati ase. Aru second te hoile tu NGOs khan, nahole bi civil society, itu khan kile mati ase koile, itya organization alag alag bishi thaki ase, NGOs bi ase, civil society enka alag alag bishi thaki ase Nagaland te. Aru itu khan hi Naga phat kuri dia, itu Isor pra dikha di ase, itu pra. Itu khan bi ahi kene mon milibo lage koi kene Isor pra mati nimite ami khan itu frontier organization aru organization alag alag thaki khan, itu khan sob bi mati ase. Aru kile ami khan itya faction kiman hoise, bishi hoi jaise, itu khan sob bi idol, ami khan nijor laga idol itu hi age kuri kene, Naga nimite bhabna nakura kuri kene, itya faction tu enka bishi hoi jaise. Itu nimite tate pra ami khan laga spirit liberate kuribole nimite, enka hoi kene nijor laga idol tu chari kene, Isor laga ichha tu kot ase, itu bisarbi bile, itu faction alag alag thaki khan, Naga political groups khan sob ke mati tu, Isor tu itu nimite mati ase de. Aru kile state politician khan ke mati ase koile, Isor pra koi ase, state political khan hosa kuri kene Naga nimite kam kuribi. Aru Naga itu noton bana dibi, nahole tu tai khan laga itu Isor ki tai khan ke ehsan di ase, itu kuribole napare ase koile tu tai khan nimite bi biya hoi jabo. Hoile bi this time tai khan bi ahi kene Naga manu mili lubi koi kene ekta word tai khan bi itu koi ase koile Isor hi tai khan laga sorkar ke bi modot kuri dibo koi nimite moi khan tai khan ke bi mati ase de, itu ami khan state politician khan bi mati ase. Aru enka kile Naga manu khan ke ahi kene prarthana kuribi koi ase koile, ekta point hole tu Naga manu prothom pra, first pra ami khan Naga independent nimite kam kuribo koi kene first start kura pra ekjon ekjon laga mon jokhom kuri kene, ekjon ekjon laga kotha namani kene, ekjon ekjon ke betray kura, tate pra first pra start hoi jaise. Itu laga pap tu ite bi Naga manu ke daba kene thaki ase. Itu nimite Naga manu khan sob bi ahi kene itu laga pap bi confess kuribo. Itu Isor tu itu program di ase. Itu nimite itu program te kun kun ke mati ase koile, itu khan ite koa khan sob ke bi mati ase. Aru kun kun, everyone who love our nation and people are requested to pray, attend. Itu kun kun hole bi Naga manu nimite prathana kura khan, Naga manu ke morom kura khan sob bi ahi kene prathana kuribi de ko pra Isor pra itu khan matibi ko pra ami khan organizing committee tu Isor ami khan logote ki ko ase, itu khan ke mati ase itu pra. Ami akha thaki ase Naga manu khan sob bi this time tu manu ki ki koa thakile bi Isor tu itu pra ami khan ke mati ase. Aram kuribole laga time dibole Isor ami khan ke mati ase itu pra. Morom kuri kene sob manu bi itu laga program te ahibi de bile moi organizing committee laga nam pra Naga manu sob ke request kuri ase. Thank you.